Terus di sono ditawarin, mau tenaga buat bantu mindah-mindahin kagak? Ya udah, emak terima. Cuy, jangan panggil aku Sujono dong, please. Emang kenapa? Nanti aku terlihat cupu, cuy. Ya udah, bikinin gua dulu es dawet, baru gua panggil John. Ini sih namanya pemerasan, cuy. Melanggar pasal 368 KUHP. Iya, cuy, iya, cuy. Biar dia lapin sampai catnya rontok juga nggak kelihatan baru, Bang. Lo keluar dari dalam cuma mau ngatain motor abang? Ya enggak lah, Bang. Terus? Tati mau ngasih tahu kalau sarapan udah Tati siapin. Oh, ya deh. Kenapa, Bang? Masa setiap hari makannya mie instan? Nggak tiap hari, Bang. Ya kagak setiap hari, tapi sering. Kagak ada rasanya ini mie. Masa? Ini lu cobain aja. Iya, hambar. Bumbunya lu udah masukin? Kenapa, Pak Haji? Tolongin dah, kelingan pala gua. Hati-hati dong, aduh. Anterin ke rumah. Bapak kenapa, Pak? Takut ada bisul, Tis. Bapak bisulan? Alhamdulillah enggak. Habis keseringan makan telur ceplok atuh. Enggak sering atuh, Pak. Kan kemarin makannya sama telur dadar. Eluh, eluh, itu juga sama-sama telur atuh. Rumah emak kan udah jauh sekarang. Kalau lu mau ke rumah emak, abang anterin ya. Naik motor. Ya iya kan jauh, kalau lu jalan capek. Nggak usah, Bang. Kan makin jauh langkahnya, makin gede pahalanya. Itu mau ke masjid. Tis, kamu ingat si Dadang nggak? Dadang. Oh, Kang Dadang yang di Bandung? Heeh. Kenapa emangnya, Pak? Sekarang teh si Dadang jualan abon. Abonnya abon belut. Bapak pengen abon belut? Iya, Tis. Kita pesennya. Tapi supaya tidak berat di ongkos, pesennya yang agak banyakan sekalian dijual. Bapak punya nomor teleponnya Kang Dadang? Ada. Nih. Halo, assalamualaikum Kang Dadang. Ini Entis, Kang. Tisna. Tisna, anaknya Pak Odi. Iya, Kang. Iya. Alhamdulillah sehat. Kang Dadang, saya teh mau pesen abon belut bisa? 10 bungkus. Ya Kang, 10 bungkus. Hah, pakai travel aja Kang. Nanti saya yang ambil di travelnya. Oh, begitu. Iya Kang. Iya. Makasih ya Kang. Assalamualaikum. Bisa Pak, pakai travel. Nyampenya jam 2-an. Berarti 3 jam lagi, Tis. Abis ini Tati mau ke rumah emak ya Bang? Yang lama? Enggak, sebentar doang. Bukan, maksud abang rumah yang lama. Oh iya, mau lihat emak pindahan. Ya udah, abang ikut dah, mau bantuin. Nggak usah Bang. Emang kenapa? Malu nggak mau abang bantuin? Bukan, emak udah ada yang bantuin. Ya, berarti malu kagak mau abang bantuin. Ya udah kalau abang maksa. Ineke. Sebentar Mas Pur. Hari ini kamu ngegombalnya nanti aja. Ineke lagi buru-buru. Mas Pur. Kenapa? Nanti Ineke nggak usah dijemput. Ineke pulang cepat, tapi mau mampir dulu. Oh, ya udah, nggak apa-apa. Tunggu, Pak. Ini apaan ya? Pecah belah, Mak. Oh, ya udah, hati-hati ya. Jangan sampai pecah. Iya, Mak. Jangan taruh di bawah. Naruhnya belakangan aja, ditumpuk paling atas, ya? Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dawet dong cuy. Gratis, Jan? Ya enggak lah. Kalau punya gebetan nih pamerin aja. Cuy, aku mah orangnya nggak gitu, nggak suka pamer. Bukannya nggak suka pamer, emang lo nggak punya gebetan, Sujono. Barang yang mau dipindahin masih banyak, Mak. Dikit lagi. Kan udah dari pagi mindahinnya. Awas, Pak. Ini orang-orang yang bantuin dari mana, Mak? Dari penyewaan mobil. Penyewaan mobil nyewain orang juga, Mak. Emak emang pindahnya kagak jauh, tapi kan barang-barang emak banyak. Jadi emak tetap nyewa mobil bak. Terus di sono ditawarin, mau tenaga buat bantu pindah-pindahin kagak? Ya udah, emak terima. Oh. Cuy, jangan panggil aku Sujono dong, please. Emang kenapa? Nanti aku terlihat cupu, cuy. Ya udah, bikinin gua dulu es dawet, baru gua panggil John. Ini sih namanya pemerasan, cuy. Melanggar pasal 368 KUHP. Iya, cuy. 3 kardus yang kemarin dibawa Bang Ojak kepake, Mak. Kepake. Tuh, buat bungkus blender, mixer, sama alat-alat kue Mak yang lain. Blender sama mixer? Iya. Kan sebagian alat-alat untuk bikin kue punya Tati, Mak. Sama aja. Punya lo kan punya Mak juga. Tis, lo jadi beliin sepeda bapak lo bemek? Iya, Jak. Mahal. 250.000. Tapi keren. Gaul pisan. Kayak punya anak muda zaman sekarang.